Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Cordero de Dios, Taita Diospaj malta oveja. Chai kayandij punllami Juanca, Jesús paipajman shayamukujta ricushpaca, cashna nirca. Riquichij, kay pachapi kawsajkunapaj huchata anchuchij, Taita Diospaj malta ovejaca paimari. Tukuy shutikunawanmi paipi cashcataca Jesusca ricuchin, shinallataj ñucanchijpaj imata rurashcata. Shinashpaca, paica Emanuel, Dios ñucanchijhuan cashcatami ricushcanchij. Jatun mandajmi, rimashca shimimi, chaymantami tukuyta ruraj kan. Kawsayta kuj tandami, wiñay kawsaytami ñucanchijmanca kun. Kay mundopaj luzmi, amsakunamanta ñucanchijta quishpichij. Pungumi, ñucanchijta wakichij. Alli michijmi, ñucanchijta cuidangapajca, paipaj kawsaytami kurka. Shinallataj uva yuraspishmi, maymantami espiritualpi imashina kanata pukuchi tukunchij. Ñanpishmi, ñucanchij jahua pacha yayapaj wasiman apaj. Paica Yaya Diospaj malta ovejapishmi kan. Adanpish Evapish huchallishca pachamantaka, Diosmi huchamanta kungapajka, yawar hicharina minishtishkata rikuchirka. Hebreos 9:29. Shinapish Diosmi hicharishka yawarka, shuk malta ovejitamanta kachun saquirka. Kaymi runakunapaj randi tukurka. Kashnami ñapish malta ovejitakunata wañuchinaman chayarkakuna. Runakunapaj huchakunamanta perdonachun kungapaj. Ashtawanpish Dioska, kay sacrificiotaka shuk kutinlla rurarishka, tukuy runakunapaj, shinallataj wiñay wiñaypajpish allitaj kashka kachunmi munarka. Tukuy runakunapaj huchata aparingapajka, ima malta ovejataj allitaj kanman karka. Shinallataj wiñay wiñaypajmi rurana karka. Tukuy kay mundopika, shuk allitaj kay shina malta ovejitaka mana tiyarkachu. Shinapish Diosllatajmi paipaj churi Jesucristota kacharka. Paymi Yaya Diospaj malta oveja shina akllashka. Kutin Bautizaj Juanmi imata rurana kashkataka willarka. Paymi nirka, rikichij, kay pachapi kawsajkunapaj huchata anchuchij, Tayta Diospaj malta ovejaka paymari, Jesús, kunanlla wacharishka wawami, kay mundoman shamurka, kanpaj ñukapaj huchakunamanta wanachita aparingapaj. Shuk malta oveja shina, paypaj kawsayta kushpa, kaytajka shuk hatun huyaymi. Yaya Diospaj malta ovejata alli nishunpish, hatunyachishunpish. Payka ñukanchik huchakunatami anchuchishka. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.